Kegelapan menyelubungi Eropa kala itu, siang hari kelabu. Orang-orang menatap curiga matahari yang tertutup noktah besar. Titik hitam yang jelas terlihat dengan mata telanjang. Bintik besar pada matahari itu menimbulkan kekhawatiran yang tak masuk akal. Juga prediksi absurd, demikian dikabarkan London Chronicle saat itu. Ada yang menudingnya sebagai penyebab cuaca aneh dan basah di musim panas kali ini. Banyak pula yang menyebut itu adalah sinyal panas sedang dihisap keluar dari bumi. Pertanda kepunahan atau akhir dunia. Di Ghent, Belgia, kepanikan melanda saat bunyi terompet berbunyi nyaring di tengah badai. 3/4 penduduknya bergegas keluar rumah, berlutut di jalan-jalan, menangkupkan telapak tangan, berdoa dengan tubuh gemetar. Namun, tak ada apapun yang terjadi. Kiamat tak jadi datang. Orang-orang tak tahu apa yang dikira sebagai suara sangkakala ketujuh. Ternyata terompet milik para serdadu resimen kavaleri yang ditiup angin kencang. Mereka juga tak punya bayangan. Kegelapan, air di laut sumat yang menyelubungi benua biru terkait letusan gunung yang membuat kilometer jauhnya. Tambora tahun 1815 bunyi sangkakala, kini kembali jadi bahan perbincangan. Suara terompet yang seakan datang dari balik awan terdengar di sejumlah titik di dunia dalam satu dekade terakhir. Di Amerika Serikat, Kanada, Inggris, Ukraina, dan sejumlah negara Eropa, orang-orang menuntut penjelasan. Sementara para ilmuwan belum bisa memastikan sumber suara misterius tersebut, maka spekulasi pun bermunculan, dari yang kedengarannya ilmiah seperti pergeseran lempeng tektonik, hingga yang tak masuk di akal seperti alien atau suara sangkakala pertanda kiamat seperti yang dijelaskan dalam kitab suci sejumlah agama.